Salmos 21. K'ayoj yu'un tsalaw. Kajwal, bin nax yo'tan te muk' ajwalil melel awak'ojbey yip, bin nax yo'tan melel la awak'oj ta tsalaw. La apasbey te bitik la sk'an yo'tane, mayuk la amakbey ta k'op te bitik la sk'anbate. La awik' ta atojol sok la awak'bey muk' bendición sok la awak'bey skoronain oro. La sk'anbat xkuxlejal, jich la awak'bey najtil kuxlejal, la awak'bey te ya xjalaje. Wokol awal yu'un te koltayele, mero muk' te yip awu'ele. La awak' ta ich'el ta muk'. Awak'ojbey bendición sbajtel k'inal te bit'il ajoine, jich bin nax yo'tan awu'un. Te ja'at muk' ajwalil, mayuk bi ora ya xyalat. Melel ja' smuk'ul awo'tan te Kajwaltike. Ja' smuk'ul awo'tan te xk'uxul yo'tan te mach'a mero toyole. Te awip ya me sta ta tsalel te akontrotake, ta swa'el ak'ab ya me atsal a te mach'a ay slab yo'tan awu'une. Ya awak' ochel ta yutil horno te ay sk'aale. Te k'alal ya sk'an awo'tan ya awak'bey castigo sok te awilimbae. Ta swenta sk'ajk'al yo'tan te Kajwaltike, ya me yak' tanubuk ta k'ajk' te ya xlajinwane. Ya atub ta balumilal sok ta yolil te ants winiketike, te snich'nabik sok te sts'umbalike. Manchuk me ay bi ya sk'an spasbat sok teme ya xchap te bila ya sk'an ya yutat ta sk'ope, ma xju' yu'un te ya stsalate. Te ja'ate ja' nax me ya awak' x'anik lok'el ta atojol, ya me atojlin bael ta t'imuyel ta stojolik. Kajwal, jajchan tel sok awu'el, ya me jk'ajintaytik te tsalaw awu'une. Kajwal, jajchan tel sok awu'el, ya me jk'ajintaytik te tsalaw awu'une. Dios me ya yak'bet bendición yu'un te xch'ul k'ope.